Nyob zoo os cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj muam, los yog ntsaum nug txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj. Luag nyias muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, kuv nyias nyob ib tug ntsaum li ntsho, tsis muaj niam tsis muaj txiv nrog luag. Hnub no kuv yuav los hais txog kuv lub neej thiab kuv yuav los hais txog kuv txoj kev sib hlub nyob rau ntawm Nkauj Zoo thiab kuv, rau peb sawv daws tau hnov yog cov phooj ywg. Thaum ntawd lub sij hawm ntawd kuv ho tau mus tham tau Nkauj Zoo. Ces thaum ntawd kuv tham tau Nkauj Zoo ib lub sij hawm ntawd wb hu xov tooj zoo zoo. Ces lub sij hawm ntawd ces Nkauj Zoo thiab kuv wb tau los sib sib hu xov tooj. Lub sij hawm tom qab no ces kuv txom txom nyem thiab, kuv yog ib tug nyuam ntsuas xwb cov niam cov txiv. Kuv hu ua Yeeb Yaj los kuv niam kuv txiv peb txom txom nyem, yog neeg quav quav yeeb. Kuv niam kuv txiv quav quav yeeb, kuv txiv tau tso peb tseg lawm tshuav kuv niam. Ces nim no kuv niam los mus yuav yeeb haus no ces lawv ho muab kuv niam ntes coj mus kaw lawm. Ces tam sim no tshuav kuv thiab kuv tus kwv wb ob leeg nkaus. Ces kuv ho tau txhawj txhawj, kuv ntshai ib tsam hais tias lawv muaj noj muaj haus, ib tsam kuv tsis tau noj tsis tau haus, kuv thiaj tau peem kuv lub dlaag lub zug, kuv thiaj mus ua zus rua ntsab nroog loj, rua ntsab Haj Nuam. Kuv mus tau ib xyoos, kuv mam rov qab los tsev. Kuv lug paab kwv tij neej tsaa cov niam cov txiv pem paab pem tsev no tau ib ntus lub sij hawm. Tam sim no kuv tham tham Nkauj Zoo los vim yog kuv pluag thiab kuv txom nyem, ces kuv thiaj li tsis tau Nkauj Zoo. Kuv thawj Nkauj Zoo, kuv thiaj hais tias kuv mus ua zos lug yuav Nkauj Zoo. Yog li thaum ntawd ces kuv cia li mus ua zus puag ntsag Xeev Nkuas Las, Npeej Ntxawj lawm, Dooj Nai lawm ces kuv tuaj rau ntsag no ces Nkauj Zoo, kuv tuaj koj thiab kuv wb hu cuag li yog niam txiv, sib tham cuag li yog nkauj nraug, cuag li yog niam txiv, cuag li wb twb tau los nyob ua ke lawm os Nkauj Zoo. Nkauj Zoo, kuv nco nco koj, kuv niaj hnub nag hmo seev txog koj, kuv niaj hnub nag hmo, niaj hnub niaj hmo xeem koj, hu xov tooj nrog koj tham, los yog koj tswv teb nrog koj tham, los yog hu tib taub yog ub yam no nrog koj tham. Nkauj Zoo, kuv mas kuv hlub koj tag tag, kuv tsis dag koj. Sim neej no vim yog koj los yug tau tsev neeg muaj thiab tsev neeg muaj txiag nplua nuj. Kuv yug los tau yim neeg pluag, yim neeg tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj tsis muaj nyuj muaj twm, yim neeg pluag koj yug lug tau, yim neeg muaj nyiaj muaj txiaj los tau nplua nuj Nkauj Zoo. Kuv tuaj ua zos nyob rau nram nroog no, kuv mam nco nco koj, xyov koj puas nco kuv os Nkauj Zoo. Nkauj Zoo, thaum koj thiab kuv wb sib sib tham zoo zoo los, kuv tuaj mus ua zos nyob kev deb kev dav lawm Nkauj Zoo, koj nyob pem vaj pem tsev, koj puas nco kuv? Lub sij hawm no kuv tuaj nyob ntsag no, muaj muaj kab mob COVID-19, kuv los nyob tau plaub tsib lub hlis no, los nrog koj tham tau plaub tsib lub hlis no, kuv twb xav hais tias kuv ua zus tau nyiaj ntau ntau, es kuv los coj lug yuav koj, coj lug npaj rua kuv lub neej uas qhov kws muaj koj los nrog kuv nyob no. Tab sis hnub no Nkauj Zoo, kuv hmoov tsis zoo, muaj ib hnub kuv pw pw, kuv ua npau suav hais tias Kuv mus ntsug tau Nyab Laj sib sib tshe tau peb qhov chaw ua hauj lwm. Thaum ntawd ces kuv xeev los puab kuv mus khu leej nyuaj ces kuv twb tsis tau mus txug, ces leej sib ntsuav, ces leej tawg kub, kuv xaab teg hab kuv xaab kwv taw, nwg mob mob lawm. Nyob zoo li ntawm kuv, tsis muaj niam tsis muaj txiv, muaj kwv muaj tij los puab seb tas yug tsis yog puab kwv puab tij. Thaum yug tsaug mob tsaug nkeeg tsis muaj ib tug kwv tug tij ib tug niam tug txiv yuav los hu kuv, yuav los pab hais tias mob mob koj, nkauj zoo neeg nkauj zoo. Thaum kuv tsaug teeb meem li no, kuv hu lug qhia rua koj los koj nyim pab pab kuv leej tsis txawj tag, los tsis tsaug, tsis li nub kuv tsaug li no lawm. Koj xov tooj, kuv hu li cas los koj tsis teb, kuv hu li cas los koj tsis txais li lawm. Nkauj zoo, koj hlub kuv tiag los koj hlub kuv dag? Yog vim li cas koj yuav dag tso kuv mob lub siab lub ntsws npaum li no? Kuv mas nco nco koj, kuv thiaj li tau has zaj dab neeg no tuaj rau koj noog saib. Koj puas nco kuv li npaum kuv nco koj? Txawm zoo li cas los nkauj zoo, kuv tso kab mob kev nkeeg li no los kuv tseem nco nco txog koj. Li hnub kws kuv tsaug kuv txhais ko taw lees hlawv li no, kuv hu xov tooj los koj tsis txais, vim koj paub tias koj lam dlag ntxag kuv si xwb los, los yog koj hais tias yog koj hlub kuv tiag no, thov koj qhib koj lub xov tooj es kuv hu tuaj nrog koj tham thiaj li zoo kuv lub siab nkauj zoo. Thaum kws kuv tsaug li no lawm nkauj zoo, koj puas paub hais tias kuv niaj hnub nyob li no xwb, hu koj los hu tsis tau, xav nrog koj tham los tham tsis tau. Nkauj zoo, koj puas paub lawm hais tias txij hnub kuv tsaug kab mob kev nkeeg lawm li no, tsaug lees hlawv lus li no, kuv lub neej txom txom nyem, kuv niam los tseem nyob tom nkuaj, kuv txiv los tsis ntsug peb nyob lawm. Ib tug niam tus txiv tsis muaj los hu nrog kuv tham hais tias me tub, koj tsaug li ko puas mob koj? Tsis muaj ib tug niam tus txiv txhawj. Kuv xav hais tias koj yog kuv tus hluas nkauj, koj yuav lug txhawj txhawj tsis txawj ntag, ua cas koj ho ua siab dub rau kuv? Koj ho tsis teb kuv, hu li cas los koj tsis teb, yuav tham li cas los koj tsis teb. Nkauj zoo, yog vim li cas es koj thiaj ua tau li ko rau kuv nkauj zoo? Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv li ntawm kuv tus npawg Yeeb, kuv tsuas los muab los tham xaus li no. Ces ntawm no ces kuv hais txog hais tias peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, hnub no no ces kuv muab tham txog hais tias xyoo no los yog ib xyoo kuj nws kuj zoo tshaj plaws thiab, tab sis nws ho tau muaj tej kab mob kev nkeeg, ho tau muaj tej kev COVID-19 no los txog rau Nyab Laj los yog peb cov Hmoob los mus ua zog rau hauv nroog loj Sài Gòn, Bình Dương los yog Hà Nội txhua txhia qhov chaw, Quảng Ninh los yog Bắc Ninh txhua txhia qhov chaw tag nrho rau pem Suav teb los rau teb chaws Nyab Laj huv tib si. Hnub no no ces kuv muab kuv npawg Yeeb zaj dab neeg los yog nws zaj lug coj lug tham rau peb noog xaus li no. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij los nyob ntawm npawg Yeeb, kuv hais rau koj, koj txhob tu siab rau kuv ua npawg, rau qhov koj ua npawg koj hais tias muab nws le duab thiab koj le duab tso ua ke no, tab sis kuv lub xov tooj nws tsis muaj mas lawm yom. Ces hnub no ces ho tau muaj koj tus duab xwb, tsis muaj nws tus no ces muaj ib tug thiab tab sis tus ntawd tsis yog lawm, ces kuv tsis tso rau hauv ces kuv muab kuv tus tso rau hauv xwb. Nyob zoo ntawm cov niam cov txiv cov kwv cov tij phooj ywg sawv dlawg, yog leej twg muaj dab neeg thiab muaj Muaj ib yam kws yog lub neej muaj kev nyuaj sab ntxhuv plawv, los yog ib yam kws lub neej tam sim no los lub neej tom ntej tom qab yuav muab xa coj los piav ua zaj dab neeg no ces thov sawv daws hu tuaj rau kuv es xa rau kuv, es kuv li mam pab sawv daws muab tham los rau peb noog thiab. Nyob ntawm li kuv no ces kuv hais lus rau cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nyob Nyab Laj teb, teb chaws twg los thov kom sib sib hlub, hais rau ntawm cov ntxhais txhob dag rau cov tub tuag nyob ntawm cov tub luam xob mus ua teeb meem rhuav tshem qhov chaw, yuav caij tsheb mus qhov twg los tsum xyuam xyuam xim. Lub sij hawm no yuav tsum los rau 2022 lawm. Ces yog leej twg muaj dab neeg no ces hu rau kuv tus xov tooj yog 081 81 44 466 42. Nyob rau ntawm kuv tus xov tooj yog li no, nyob ntawm kuv tus Facebook li Zalo los nyob li ntawd. Kuv tus Facebook kuv tsis tau muab tso tawm, tiam sis cov kwv tij phooj ywg yog leej twg xav los xa dab neeg rau kuv, hu xov tooj rau kuv tau. Nyob zoo, ua tsaug ntau ntau.